Igo boiga barimi beke merigeka wakorwa sensemo ya Nyamisongo iyo kutoka sub location ya Sameta baba gokana gokora obochori bwo kubachora abanyakomiti abo barabe bakubara asibatagete babe babwakanwa chibesa cyabo cyamatuko amagega eriyo bamanye gochora abakonyakomiti abo nigononya nabo baganire kero cinga kiraike barabe bagokora obochori uso wakachikura bakwewali bagali isaine ryo kubachora bali baganetie bali baisanigite na barabwo barachiko baikiraniria obokoreri bunabaganitie umurike ito julikerbo norboti uraso bwikirano abaremi bechikagwa nsema ya Nyamisongo iyo gotoke subcounty ya Sameta nigo baingene birero ase chikagwa cyabo kiraire na gusareka batari kwegwa chibesa cyabo nigo akorekana ase babonera tagokora obochori bwa komiti ase boigo banyora mareta ya batamaiti ase gitabu gechikura leta ligongor kwa Samson Atemo Sale number 1799 asobo terwa Nyasongo bwaro kana lero nigo nara eturubana abalimi mbabwa tekerenga gyo wakachikura lakini kreto akora twekero chibakachikura abantu batatu bakachikura amaleta y'abantu bande tarengeme omo cooperative officer oyo Kisi town nigaba kagutuma kuremesegoro asengenjo abantu bange balenga samuri bari bakachikura namba yane 4396 njengo tebanga omwabiso yo manano chaga karananda nero solitri ngakiri oyi kabani kibesa kaire otosomera abantu tamanyete tiya komite yengore genderere etotara kibesa chidra mengo mugamiru kasoto bo nigo abaremi abo basaba komite nkoro kogenderera kubara mbaka chinga ki bakwegwa kibesa cyabo echo batana wakanwa namba 100 abaremi baringeta yari gwakachikura amaoni ya rumbali mbali ase management nero yari gukwanira ngangi kiatakire koba lakini abantu mbare koruribaga oyota kere gwakachikura aerese baigwe yo abantu bari kuoba mpaka baturubani oyo kurwemesegero bamuyirige tumaye turubano yabake igora kiri bono ntoga netyo bachori bobe ekera abantu bagachora bachoro kero muri mesenete kero muri mesenete kero muri mbuaye korra mekango agora bono nigo abaremi abo boigo batebire enga kibara kechikura beguri bagalio gochora oyo kubara baisaneke 61 ya Mozongo indare goteba iga oje tajyo bizie gozalira saure igoro baka bazazi arutwa inde tubi akata basariri obizie banyenga omurimira rumwamuzi etoli bakadisa inde mundo omurembi tokorobo chori bwitu turakana bo reporter ya Egeta Senikiandizi TV Ninche Julie Kerobo.